Hello, good morning mga ka-journey! Good morning sa lahat! Good morning na itong tanan. Dito, diata karon today is Saturday. So, diata sa may Tamiya, nagpulat na sa mga kauban. Tinatay outing today! Outing! What? Outing? Yes, natay outing. So, as usual, most punctual kita. So, kadanay mga kuwan, kadanay mga outing, ako dyan ang maguna. My gosh, where are you guys? Bitaw, asa naman sila, oy? Maita. Wat-wat lang ta, kari man nabi mag-abot dari sa may Tamiya. Sige. Diba sila? Ay, hello. Oh, kami si Tiyon. Lahat lang sila sa amo, ma. Dalihan namin ako sa tindahan. Namalandong nas ma'am dito. Tumas kainit, namalandong. Hello. Tulitan ka na. Klaro ba pinadulit? Good morning. Good morning. Late ka ha. Karaoke time. Okay. Go. Sana'y nananahan ko aking kasama Alegre ka na biyahe, nagkatakanta lang. Wala, traffic ka ka, nangantami. Bahalag traffic, basta kayo nangantam. Hi! After how many hours naabot na gid taon mi nagkasag-saag. Dirita sa Tuburan Mountain Resort. Iyahay tag bitbit sa mga bitbitonon. Ano siya? Tuburan Mountain Resort. Go! Sige. Kat is real. Hal is real. Ha? Inig daog, kaya na kayo. Wah, ito na ka lang. Nakakapalwas, Ruben. Grabe. Sana nung nakagwapa. Kat is real. Kay makapula man. Grabe, magkinat-katay diri. Marang tag nas Chocolate Hills. Ama na itong cottage, yun sa ba? Di pa ginama, oh. Bayad pa. Hello. Naabot na kita, no, diri sa Tuburan Mountain Resort. So, pag abot na mo, kaon dayon. Kaon dayon mi. Nagkaon dayon mi og spaghetti, bread, kay ngano gipanggutom kay unsa nang orasa. Alangan maghulat tong panato nga makasugba ta ay hata makakaon. So among gibuhat first is nangaon sa mi, and then after ana so nagsugba na dayon na niya mag picture taking sa daw mi. Mag-tour sa takadiyot diri sa Tuburan Mountain Resort. Uy, unsa na sagka pa dito, oh. Ano siya? Tapos, mo ni ilahang swimming pool. Mura gid ni color sa yan tubig or unsa ba ni mura man ni wa limpyuhi or mao ni color. Unsa man ni oy? Mura magway limpyo. Lumra siya lubog. Ay, ginoo ko di jud ko maligo dire. Kung maligo ko ato ko dito sa pangbata kay para dili ko kay mabawrahan na siya. And then overlooking siya sa dagat. Overlooking siya sa dagat, and then maklaro sa nato ang Camotes Island.
Yes, doon ra kay tanawon ang Camotes Island, but actually kung maglarga ta dito, magsakay tag barko, dugay kay maabot. Wait sa. Ano siya? Overlooking ang Camotes. And then makita sa nato diri ang Danau. Kay Danau man ta diri, sa mga kabalayan, kita kaayo. Sige, rampa mo diha, rampa po more. In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks for all the love you've given and all that we share. I promise you I'll always be there. I'll love you always through the highs and the lows, and every season as our story grows. No matter what comes, no matter what stays, you're my forever. I'll love you always. Through the trials of life. Mga ano sa tagbalik. Asa sa Bantay din eh. ko kay niring yo. Nasa Bantay lang ko na. Nabantay lang ko dire inyo mo bugaw. Kaligri loy kay ngiring intam pasanginlan ganun may. Sige na! Ito bagaw nimo. Go na, sige na, usaman! Ano sa ta? Wala di siya. Ikaw lang, ikaw! Di ma'am, lagi may kuha. Sige na! Ang puso ko'y nagbibigay at para sa isip ang dito sa tingin. There's a thought in my mind, heaven knows I'm coming. On my way to the day and the night, stop me. He's been gone for some time, but I know I'm jogging. And I'm singing a song, hoping he'll be pleasing. Regalo. My heart goes shut in the morning. My heart goes just for you. My heart goes shut in the morning. My heart goes just for you. Ayat. Tugsaw sa ta. Let's go girls. Before ta mabalik og gaon tugsaw sa ta. Yahoo! Mga sexy mama. Hey sexy mama. Sexy mama. Karon ra sad ni oy. Karon ra sad ni promise. Nawa ko. In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks for all the love you've given and all that we share. I promise you I'll always be there. I'll love you always through the highs and the lows, in every season as our story goes. No matter what comes, no matter. Manguli na ta, human na ta diri. Busog match. Kamo na nga busog bapod mo. Kay kami diri haskang busuga. Bitaw eh, nahinay na ta kay gabi. Unsa nang orasa? 4:47, so for sure traffic na jud karon sa dalan. Traffic na jud karon sa dagat. Daghan pa kay mga view diri wa na ko nakuanoy gingano nagkiat mi nagsumba-sumba, nagkanta-kanta. Then karon nanapoy nagsingalong didto. So na-enjoy gid mi sa among outing. Hello. Na-enjoy gid mi sa among outing today. Thank you so much.
heart just breaks for all the love you've given and all that we share. I promise you I'll always be there. I'll love you always through the highs and the lows, in every season as our story grows. No matter what comes, no matter what stays, you're my forever. I'll love you always. Through the trials of life and the dreams we chase, I find my courage in your warm embrace. With every step we take, together hand in hand, I'll be your rock, your biggest fan. Nindot kaya ang view diri oy. I'll love you always, through the highs and the lows, in every season as our Nara among story sakyan. Color green also. grows.